Twĩ kyathĩnĩ kĩnene kya mũndũ kwĩtwa Fortune Mwikali, na nũvikie. Ĩĩ. Nĩ kyaũ kĩtumi ũvika? Fortune Mwikali mbee, kĩla kĩtumi nĩ mũnyanyawa. She's my friend. Na Fortune ndesĩ kaũ. Na vai sua no mwana wa mũndũ ĩthĩa Fortune Mwikali ethĩaa. So kĩndũ kĩnĩsukumie mpaka natia maũndũ makwa na nĩtĩtwe wĩa. Ũmũnthĩ nĩ nakwĩtha nĩ ngili ya na sikuenda, na tiaĩ na mbesa. Lakini naema kũthi. Nĩemie kũthi nũndũ wa kyaũ? Nĩemie kũthi nũndũ wa Fortune ndikavalũkye. Na nĩnendete. Yeah. Katika clip yaku, ve clip ũnethĩiwe ũyĩkĩa vaya TikTok. Na wethĩa clip yaku yasya ndwĩ mũthokisye na ũnaĩ ũtũmani ũnatũmania, ũnanengaa mũndũ ũkwĩtwa Fortune Mwikali. Aũtũmĩe in. Yue, nĩnenda. Na ũtũmĩa kyaũ, eh? Nĩnenda, ĩ. Nĩ kyaũ namba ũkũtũmĩa? Fortune nambĩie vaa kwake ve kwekwa na invitation. I know. Na yu neethĩa ĩ, no lazima nĩ alert andũ makwa. Nĩmekwĩ kĩndũ. Kwoou ndũkomea direct nayo. Nũkomea, nĩ maimea Fortune. Nĩketha ve mũndũ ũkwenda kũka, ethe ese kwa Fortune, vayo ndikangũ. Ndũkoka ũtũngĩle vaya. Nũndũ vaa velika ala makyusĩtwe. So nase Fortune, ai, onekwa, ai, ewe, anenge invitation card. Nĩwona? Nenda athi wĩthĩe na alert kyathĩ kyake, kĩla mũndũ ũthoma na ve kĩndũ kĩndũ. Nũndũ kamba nĩmambĩthukĩĩsya. So, ũnanena wĩna invitation already? Na kuma tene. Kuma kitambo. Okay. Ĩĩ, na kuma tene mwingĩ. Ĩĩ, na wethĩa nũkwasya MC wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kana kyathĩnĩ kĩu kya Fortune nĩ mũndũ ũkwĩtwa Obina. Obina nĩ mũnyanyawa, nĩ natumie aini ma gospel ma Ũkamba maimũmanya. Okay. Yes. Ĩla mambonie kwa interview ya Obina, nĩo maendie vala ũĩ. Na iko interview nĩsĩ kana makwata views. Lakini manzi ya kimoeka ya Select. Interview sya Obina, eh? Interview sya Obina, eka kwĩta mũndũ. We ndũmaanisha asu maendete, kana asanii asu maendete? Makĩtio mwiso, but they beg Obina. By the way, that time I had information because it was must to ask. Do you know Obina alikuja kunitafuta? Aliambiwa kuna msanii na alikuwa ananiona kwa mitandao na akaona anitafute because I have something important. Ukiwa uko na kitu ya maana, watu watakuja kukutafuta. Lakini kama hauna kitu ya maana, wewe ndio utawatafuta wakutengenezea hiyo kitu yako ikuwe ya maana. And because I have something important, Obina akanitafuta. After that, those artists, they walienda kwake, they thank Obina. Kwani nĩũkũlya kwa wasanii meana Mũkambanĩ maendie show ya Obina? Nende lakini nĩwe waĩ wa mbee. Nĩ na wa mbee, but ũngĩ no ndinese masyĩtwa. Ndinese masyĩtwa. Nĩũkũlya mũndũ ũkwĩtwa Njeke ya Mũthanga. Oyu tũneena ũu, ve ĩvinda tũnakilio tũendee twona clip vandũ mwĩkĩtela, mũkĩkĩla ĩtawa handshake na aini ma Ũkambanĩ. Ũndũ kũnasyokie kwathi ata ĩndĩ? Oyu mwĩ, oyu kĩla kĩndũ kyonthe kĩ sawa? Oyu tũneena. Ti ũndũ wa mũndũ. Lakini mimi nakaa maisha yangu kivyangu. Sababu wala kuwa na mũndũ. Na nĩ wala kuwa na mũndũ no akoka kwĩfanya wĩ mũnyanyawa. Especially aini. Na mũndũ ũsu wĩsa ũmwĩthĩa na mũndũ, na nthũ yaku, na yũneenea. Anela mwelĩ, e pretend ũndũ wa yani ũsopĩte, no ũndũ ũsu mũthũku. So, nĩ ndienda ũseleke. Wacha nikae maisha yangu kivyangu, na wacha mimi nikae marafiki na Mungu wangu, na wacha nitafute urafiki na watu ambao sio waimbaji. Lakini sitaki urafiki na waimbaji. Sababu waimbaji wengine ni wanafiki. Okay. Lakini mafans makwa, they are true friends because they always support and they always put kila kelondete. What makes me to kwĩkwĩla kĩsũngũ kya vinya? Yu nĩ ũkũlya Ndeke ĩ. Nĩwonekie wĩ vakuvĩ mũno na aini ma secular, aini ma benga. Na nũthi syathĩnĩ sya ndanzi sya ũtukũ. Nĩkĩ? Biblia yasya, Yesũ mwendokele kwa andũ ala aseo. Mele na kelele nethĩa, ithyĩ aini ma gospel tweetiwe twĩolĩ, but we are evils. Okay. Aini ma mbenga, they are better than those artists gospel when I'm number one. And I'm talking this when I'm fearing God. And I'm talking this because there's no one can do me something. And I'm talking this when I'm fearing God. Why? You cannot pretend you are holy and you are no longer holy. You are a prostitute. Wewe ni mwenda wanawake. Eh? Nĩwona? Wewe ni mtu wa wivu. Wĩ mũndũ wa kĩwĩu. Alafu athi vala ve maima, ekwĩa, "Kaũraga wase. No, no, wata mbesa. Investigate. Mana mbesa wĩkĩe vandũ kaseka. Mana mbesa. Investigate. Investigate mbesa. Nakora mbesa. Ndũkatone ngaka mbesa." Lakini ukikutana nao wa waimbaji wa gospel, akonew'e wĩtwa, na ndesokwĩa ĩ, wakwata mbesa, ĩka, lakini Maima, nĩmokũkaleti. You are what? So, aini ma mbenga katamo, nĩmo nĩ tio ndũma ndona. Ve mwini wa mbenga ũnethĩwa aikĩa clip vae na akĩasya, syathĩ no sikatio vangwa, syathĩ no sya ũtukũ. Syathĩ sya ũtukũ nĩ sya aini ma mbenga. Ve mwini wa gospel waile kwĩtha vau. Na ndeke nĩwonekete vau na mwini wa gospel. Nyie nĩ vu nĩtavany'a ũvoo wa Ngai. Nũndũ vau vo nini, ona nini se wathi wa mũthemba ũsu nĩ ũsuti Monday. Ĩĩ. Ũtavĩtie andũ. Natavya namenye ndyawe wasya wa mũndũ. Neewie wasya wa Ngai. Na Ngai ndaambĩta kwa andũ ala mamwĩsĩ. Ambĩtie kwa andũ ala matamwĩsĩ, nĩ kenda mamũmanye. Ĩĩ. Na ndeke tũkwona nũkwĩthwa ũ confuse mashabiki. Tũkwona nũ confuse mashabiki nũndũ meũmanya ũla wĩna veva mũtheu. Ũla ũtũmĩaa veva mũtheu nũkũmanya kyaũ kĩendee. Ĩngĩ ũla ũtũmĩaa mwĩĩ, nĩwe ũkwĩthĩwa confused. Okay. Yeah. So, wĩmaanisha wĩ Ndeke ya Mũthanga, Mashabiki ma mbee, mbee mashabiki mesĩ Ndeke thaa e lane. Yeah. Na mashabiki mamanyie Ndeke nde vandũ ũtaina. Na ndilika mingi nĩ namonisye kĩva mbaina. Yeah. Nginya mũndũ wa maimũ, na ala ũmwini akatangĩĩwa. Mũndũ wĩ vaa ũkũchonga mĩlanga mwĩaĩ. Ndũkachonge ũnĩ, ũkatwĩtwĩle kĩsũng'ũli. Mwana watangĩĩwa na kwisha. So nye kwina kĩlavu isu ti tisho na nitaina kila pahali. Ndira ndakaina. Ndeke, katika TikTok yaku nĩwĩthĩĩtwe ũyete family yaku kana ũyete kĩveti kyaku mũno katika media. Ndũkĩa? Nĩkĩa kyaũ? Na nĩ wakwa. Ti kyakwa. Na nũndũ saa ingĩ wa post, maybe ve mashabiki methaa mayasya, Ndeke ndwaile kwĩtha ũyete family yaku katika social media. Yu ũsu nĩ mũsyĩ wakwa, nĩkaa ũndũ ngwenda. Mo maikatwae social media mũka. Ĩĩ, mũndũ akatwae mũũme, kana ndakatwae mũka. Lakini kila mtu afanye kivyake. Mũndũ eke kĩndũ kĩla kĩũmwende, kĩũmũtanĩthya ngoo. Ndeke ũmũnthĩ twĩ kyathĩ ya mũndũ kwĩtwa Fortune Mwikali. Arusi nene piũ. Na nĩ arusi na wamanyie ya Fortune. Ndainĩte na ndesĩ kana ndikĩa Ngai, ndesĩ kana Ngai na aumangwa. Ona na nini. Ĩla wamuumangie nati, alafu nati ĩla nasembie mbathi syake. Nona wa mbee ainĩte, "Ngundi, ngundi, ngundi ya Ngai, ĩ." Ai. Kuna mwana manga mu. Nasoka nasikula ĩngĩ nona ainĩte, ĩ. Wende, wende nonĩwa nduye ngwangwa. Mathani vatana kunyanĩwa wa nduye ngwanga. Ai, nambĩa kwinĩĩa, ĩ. Nambĩa kwinĩa kĩveti kĩsyanĩwa na nyakwa, hati. Namwinĩe nĩ wathi wĩva. Wenesie kwĩw'a aumangĩrwe syĩndũ nthũku. O ndĩ vanamanyie ngũkũ sya KFC ndyasĩsĩ. O nĩndĩ nakwinĩe ngũkũ sya KFC nĩ kyaũ, ĩla waumangiwe, ndio nilimjua. Anambĩa mũtetea. Na namina mũtete ũu within one week, nalika winini. Yu mwana mũũ namwendie tene. Ĩĩ, ndainĩte. Anambĩa kĩveti mbathi, ona waketea video syakwa sya TikTok tene. Matelenja mbathi syake, ona ndyaselenja kinyakwa. Naselenja mbathi sya Fortune Mwikali. Namũvothea, aumangiwe, namũvothea, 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 namũvothea. But kĩla nĩvothea manda mũsu. Nũndũ kwa ithyonthe kĩla mũndũ tũmĩa veva wake. Nyie veva wa Ngai andĩandĩke kana na nzeleke. Lakini nĩmũvothea ngasya, nzeleke syake na syamũthengeea. Syĩkĩa wio. Ikaa mũtũnge vala wai. Syĩtwanĩ ya Yesũ. Ve wathi katika TikTok yaku, neew'e kwasya, ndĩsĩ ũnaina wathi wa mwini wĩtawa ata, aka vaa mbee wa kĩng'auĩ, na aũme vaa ĩtina wa kĩng'auĩ. Unamaanisha ata? Katika clip yaku ya TikTok. Ũimũnũkĩlĩlya, ũmũnũkĩlĩlya ve wathi ũnaisye. Ũnaisye, aka vaa mbee wa kĩng'auĩ. Nĩ Yesũ vaa mbee wakwa. Okay. Masatani kwĩ ĩtina. Now, tũminũkĩlĩlya. Ndeke ya Mũthanga nũtonya kwĩtha ũvangĩte kwĩkĩa Maggie arusi? Ĩngũmwĩkĩa arusi, by the way, nĩwĩsĩ kyaũ? Nyie yu, ĩla noonie kana no ũtwae mũndũ ate na kana na mwĩsekala maisha maasa, aketha ena thĩna ma kũsyaa, aketha e ngũngũ. Nĩnakĩie na naya Ngai nĩamba ũtwaana. Na natwaana kĩveti namba ũkĩsyaĩte. Kana nĩ sawa. Sĩkĩte? Nambeka ata? Namokĩsyaĩthya. Nakĩsyaĩthya nĩ baadaye syũkaa isu. Na Fortune ũsu ũkĩte tũmina. Mina tũmina. Eka tũmine. Nĩngwendete, and I will pray for you. There is no evil will against you in Jesus' name. And na nakwendie kuma tene, na nũvothea kuma tene, na wĩsũ my best, na no wĩsũ nũtwasya. Barikiwa na nĩmwenda Ngai amwathime na syana, mũndũ syende syĩtwanĩ ya Yesũ nĩkenda, ona mwana wakwa no ũkwata kĩveti kũla kwa Fortune. Yes, twĩ na mũndũ ũkwĩtwa Ndeke ya Mũthanga, na nowe, no tũkwĩtha twĩ mũmanza nĩkenda wĩse kwĩthĩa maybe nĩtwekala nthĩ nake atũnenge more clarification. So mashabiki maitũ, tafadhali mwĩkale mwĩ tuned in, twĩtawa Ekai Tũneene, alafu make sure nĩ wa subscribe account ya Mkamba Mũjanja nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. God bless you, God bless our Kamba people.